Hei hi Khawpuar khua a ni a. Hmunphiah hi an ngah khawp mai a. Vawiin chu kan han ti lang dawn ni. In tin deuh thaw hian hmunphiah an nei a. Tunah pawh hian a latu tur kum dang angin an ṭha vak lo nge a ni dawn. Cheng 20 pawh tling tawh loin ka hria a hring hi. In tin deuh thaw hian hmunphiah hi an nei a ni. Khawpuar khuaa hmunphiah awm te hi a zah ve hi an kek tawng em, an la chhuak tawng em? Khaw chhungah hian a hriat lo a. Khawpuar khaw chhung tih lan pahin khaw chhungah te hian hmunphiah deuh vekin khaw chhung hi khat a ni. Hmunphiah chunga tlan hi a nal duh khawp mai a hei. Tlan chak ngam miah lo a nia. Hei, kawt laiah te, a hring a la awm reng bawk a. Aw, khi ta te khi. Inchungah te, inchhungah te stock nen. Hei, in tin deuh thaw hian kan nei vek a ni. Pi Sangluri hi ṭang nasa thei khawp mai a, hmunphiah season lai hi chuan. Kan hah thei a ni, a khawtlang hian. Khaw chhung zawng zawngah hian hmunphiahin a khat deuh vek mai. Primary school kawt lampang hi awm em kan en chhin ang. Hei primary school kawtah pawh hmun awl a awm meuh lo, a awm lo a ni, a ni tak chuan. Tilai chu tlangval ho in volleyball an ben duh takin tiin an han dah awl ve a. Khaw chhung hi kan rawn kual chhuak pawp dawn ni vawiin chu. Hei kawt zawng zawngah pawh hian Kan VC thar te khu committee an nei mawn dawn le. VC inthlan a zo a. Hmunphiah season hi engtin nge a rate hi a hring hian sawrkarin a la si lo a. Hei hian a kawng tam takah chuan a rate hi a tibuai ve riau chuan a lang a ni. A ṭhen chuan 70 chuan a roin an pe a. Kawtah te ṭhenin an seng mek a. Khita inchungah te khian hmunphiah vek a ni, silpaulin hnung te. Ti lampang pawh hi. Tilai in zawng zawng te pawh hi a chhung te, tilai a kil te hmunphiahin a khat vek a ni. Heti lampang. Balu a chen hi nuam a ni. Naupan lai chuan maw. Khi ti lampang te pawh khi a khat chho vek a ni. Tlang khi ti lampangah te pawh khian Khawpuar hi a percentage a chhut chuan in hi in 100 velin kan inchhal a. Percentage chhut chuan hmunphiah hi a ngah ber pawl kan nih a rinawm a ni. Khi ti lamah te pawh khat chho vek. Khaw chhung hi kan fang kual zo vek ang. In zakhua, in tin deuh thaw hian hmunphiah an neih kan tih chuan pahnih khat chu nei lo an awm maithei hmunphiah hmun. An hmunphiah pawh hi tlemin vai ho pawh hian an duh in a hriat, a chhan chu sawngbawl dan maw, zanah te hian kawt laiah an riah lo a, an seng lut leh thlap a, ti hian an sengna hnuhma hi an phiat fai leh thlap ṭhin a ni. Nitin hian sweeper kan ni deuh vek ṭhin a ni. Kan han kal kual vek ang a. Hmunphiah season lai hi chuan hlawhfa tur pawh kan vang a. Hnathawk tur khaw chhunga hmuh tur pawh hi hei mihring awm lohna khua ang mai ni. Engvang nge kan tih chuan hmunphiah te hnathawh tur tam hun lai tak a ni bawk si. Ti lampang pawh hi a tam khawp mai. Tun kum hi kum dang zawng aiin a tam emaw tih mai tur a ni. Ti lampangah pawh hian field-ah khian a awm em ka hre lo a. Ti lampangah pawh hian saw te thleng sawn a awm vek a. Field aṭang hian thla kan la phei chhin ang. Tlang chhip lamah te pawh a awm a. A ṭhenin in kan sa a, field-ah chuan a awm lo hlauh mai. Khi ti lam tlang chhip lamah pawh hian a awm vek a ni. Kawtchhuah lampang saw, ti lampang saw kan la en lo a, veng chhak lampang khi. Ti lamah pawh hian a awm deuh vek a ni, hmunphiah hi maw.